Croeso chi yma i'r gell ar ddechrau wsos newydd. Mae heddiw yn ddiwrnod arbennig yn teulu ni, oherwydd y diwrnod hwn sawl blwyddyn yn ôl bellach ganwyd Heledd yn hael blentyn ar hynaf o'r ddwy ferch sydd ganddo ni. Mi oedd amgylchiadau'n byr wahanol y pryd hwnnw. Oeddan ni'n byw yn Llandrillo, pentre bach wrth droed mynydd y Berwyn, ac un o'r pethau sy'n aros yn y cof am wythnosau cyntaf bywyd Heledd oedd y tywydd. Mi oedd hi bob amser yn bryder yn Llandrillo pan oedd babi ar y ffordd, oherwydd fod yr ysbyty a'r adran famolaeth dros hanner awr i ffwrdd yn rhef Wrecsam. A mi oedd na ddigon o straeon am fabis yn cyrraedd mewn rhyw lebau ar y lôn rywle rhwng y llan a'r ysbyty. A fel oedd hi'n digwydd, mis Tachwedd hwnnw, mi oedd na eira yn cael ei fygwth. Wel, be ddaru ni gyrraedd yr ysbyty'n ddiogel, be anwyd Heledd, a dyma'r eira yn dechrau disgyn. Be ddaru ni chydig o ddyddiau wedyn gael Gwenan a Heledd adre o'r ysbyty. Ond wedyn fe ddoth yr eira mawr. Doedd o ddim cyndrwg ag eira 1963, neu eira mawr oedd yn rhieni'n sôn amdano fo yn 1947, ond fe geiwyd y pentre i ffwrdd. Doedd dim modd mynd mewn ag allan efo'r lonydd i gyd wedi cau oherwydd yr eira. Yn wir, bu rhaid i un o ferched ifanc y pentre gael ei chludo ar gefn Jack codi baw mwyn cyrraedd Corwen a chael ei chymryd i ffwrdd i'r ysbyty i roi genedigaeth i ferch fach arall. Dyna beth oedd lockdown ychydig yn wahanol. Nath o ddim parhau mor hir ar un den ni wedi bod ynddo fo, ond roedd na un peth oedd yn pwyso ar fy meddwl i. Y peth oedd sut oedd gofalu am Heledd ac yn arbennig sut oedd ei chadw'n gynnes, oherwydd oeddan ni'n byw mewn homar o dŷ gweinidog mawr oer, a'r system resogi'n dibynnu ar lo. Mi rewodd y pibellau dŵr yn yr ystafell molchi a doedd dim posib wneud unrhyw beth ond cael drws ac anghofio am yr ystafell honno am rai wythnosau. Ac wrth i'r dyddiau basio, mi oedd y pentwr yn y cwt glo yn mynd yn llai ac yn llai. Be oedd yn mynd i ddigwydd? Wedi pythefnos anunen llythrenol y lawr i'r darn olaf o danwydd, fe lwyddodd y lori lo i dorri trwy'r eira o'r bala, a mi ges i sached o lo i'n cadw ni fynd nes y byddwn ni yn gallu nôl mwy. Mae bywyd yn werthfawr, a mi oedd Heledd mor fach, mor ddibynnol arno ni. Ac ynghyd â llawenydd o gael ei chrysawu i'r byd, roedden ni hefyd yn gorfod ysgwyddo'r cyfrifoldeb o ofalu amdani hi, i'w gwarchod, i'w bwydo, a i chadw hi'n gynnes. Mae yna gysylltiad yn does rhwng braint a chyfrifoldeb. O gael y fraint oedd fod yn dad, roedd gen i ofal. Ac fod blynyddoedd wedi mynd heibio, Heledd bellach wedi hen dyfu a gadael y nyth, a'r cyfrifoldeb wedi newid llawer. Eto mae'r gofal yna o hyd. Mae'n byw yn yr Eidal ac efo'r holl helynt efo'r pandemig. Da ni wedi bod mewn cysylltiad yn gyson, oherwydd mae'r gofal yna. Dydy'r cyfrifoldeb ddim wedi yn gadael ni. Mae gofal yna drosti hi a i brawd a'i chwaer a'i teuluoedd. Dyma'r annog gynllun Duw ynde. Mae wedi'n creu ni fod mewn perthynas â'n gilydd, nid da bod dyn ei hun. Ac yn y berthynas honno mae ganddo ni gyfrifoldeb tuag at yn gilydd. Gwir tuag at ei gwragedd, rhieni tuag at ei plant. A phan enni'r plentyn, yn sydyn, oedd rhaid i mi symud y fi fawr o fy mywyd. Oedd rhaid ystyried rhywun arall. A dyna sy'n gwneud cwestiwn o fynodd Cain i Dduw. A'i ceidwad fy mrawd o'i fi, yn un mor ysgytiol. Ond yn gwestiwn sy'n herio pob un ohono ni. Oherwydd mae'r Beibl yn deud nad ydy'n cyfrifoldeb ni ddim yn gorffen efo'n teulu agosaf. Car dy gymydog fel ti dy hun ydy gorchymyn Duw. A gweitha'r modd yn dewis ni mor aml ydy caru'n hunain. Mae bywydau eraill ddim yn llai gwerthfawr na'n bywyd ni. Yr eironi ydy, po fwyaf hunanol yr awn ni,
Y lleiaf o lawenydd fydd i'w weld gennym ni ac yn y gymdeithas. Os ydy braint yn dod â chyfrifoldeb, mae gallu ysgwyddo'r cyfrifoldeb hwnnw yn dod â llawenydd a bodlonrwydd. Ac os ydych chi'n ame hynny, does dim ond rhaid meddwl am sut mae Duw wedi gweithredu. Do, carodd Duw y byd gymaint, y byd sy'n llawn o bobl sydd wedi gwrthryfela ni erbyn, fel mae I lwybr I fodlonrwydd a llawenydd oedd nid anghofio'r byd, nid dinistrio'r byd, ond ysgwyddo'r cyfrifoldeb o waredu, o ddod I mewn i'r byd yn ei fab, a hwnnw'n dod fel ceidwad. Fel I ni dynnu ymaith yn gwarth ni, I wynebu canlyniadau'n drygioni I hunan ar y groes. Ac yn amddiffyn rhag y farwolaeth y mae'n gweithredoedd ni yn anharwain ati. Llawenydd Duw ydy mabwysiadu I elynion yn blant, trwy'n hael-eni trwy'r ysbryd glân, a delio a'n pechodau trwy I ysgwyddo ei hunan yn ei fab ar Galfaria. A rywsut, mewn ffordd nad ydw I ddim yn deall yn iawn, mi oedd y llawenydd brofais I ar enedigaeth ym mhlant, rhoi cipolwg I mi ar lawenydd y tad yn y nef. Ar hyn y soniodd Iesu am lawenydd yn y nef am bob pechadur sy'n edifarhau. Lle heddiw, wrth I mi ddymuno penblwydd hapus I Heledd, dwi'n ddiolchgar fod ganddi hi a minnau dad yn y nef sy'n gofalu amdano ni a gofal llawer gwell na fi pan o'n i'n pryderu am gael glo i'r tŷ yng nghanol eira mawr 1981. Ydych chi'n ei weddio? O arglwydd Duw, da ni'n rhyfeddu'n bod ni'n cael dy alw di yn dad. Da ni ddiolchgar fod na dad yn y nef sydd â gofal drosto ni a sydd yn holl a lluog I fedru gwylio a'n cadw ni drwy bob dim. Diolch am ysgwyddo yn baich mawr ni o bechod yn dy fab ar groes Calfaria. Rhoi ni heddiw y ffydd I ymddiried yn ati a gad I ni lawenhau yn bod ni'n cael y fraint o fod yn blant i'r tad tragwyddol. Amen. Wel, penblwydd hapus Heledd a dan eich bendith bob un ohonoch chi.